Sophia Polidori, qui vient d'une italienne, vivante à Bruxelles, et dont j'ai fait un grand détour par notre petit village de Saint-Brice. Merci. Merci. Bonsoir à tous. Merci Roséline de m'accueillir et merci à vous tous de m'accueillir dans l'Occitane et dans cet environnement assez beau de Sorèze. Alors, moi je commencerai une lecture d'un poème de mon premier livre qui s'intitule Sous la crête de la vague. Et avec ce poème, je voudrais partager avec mes collègues poètes, avec vous tous, les sensations et les émotions que je ressens quand j'écris de la poésie. Donc c'est une description de l'écriture de la poésie, selon moi. Et voilà, peut-être que ça va correspondre à ce que vous ressentez aussi. Donc, écrire des poèmes. Écrire des poèmes est un exercice de la vie, gymnastique de l'âme qui rejoint le corps pour célébrer avec lui la beauté de l'infini possible. Les objets, les personnes et la nature sont des outils occasionnels d'inspiration, jeux pour l'exercice de l'esprit. Le sens est plus profond et plus sérieux. C'est de voir le sens invisible pour notre âme et de le faire voler, danser et chanter dans une mélodie parfaite. On parle d'une réalité invisible mais présente. On la rend aussi concrète que nous et au fin de la percevoir avec nos sens et en profiter avec le corps. Quand l'âme parle, elle peut être entendue, écrite dans mille manières, peindre avec 1000 couleurs, chanter et jouer en musique. On dit alors qu'elle est là, qu'elle est présente, si concrète qu'on peut la voir dans le vol d'une mouette, dans le galop d'un cheval ou dans les souris d'un enfant. À travers le mot d'un poème, la réalité invisible de notre âme devient concrète et vraie. Elle nous rend réconfort dans les moments de tristesse. Elle nous encourage dans ceux de l'action. Écrire des poèmes, c'est représenter les miracles de notre existence, pérenne, forte et vraie, dans la réalité des sens, instruments de jeu et des perceptions. Merci. J'ai un deuxième poème pour lequel j'appelle Jean-Louis pour m'accompagner. C'est un poème sur l'amour de mon deuxième livre, Le souffle du vent. Et voilà, c'est le poème représentatif de ce livre. Et alors, il faut le lire à deux. Jean-Louis et le vent. Un jour, le vent a soufflé sur moi. Il m'a sécué, puis il m'a caressé et aimé. Qui es-tu? Tu n'as pas la force de tenir debout sur tes pieds. Tu marches sur des jambes qui ne sont pas les tiennes, suivant un chemin tracé par d'autres qui ne t'appartiennent pas. Je te ferai tomber tout de suite, je le fais où je voulais, si faible et si fragile. Mais je suis moi, du moins je crois. Mais je suis moi, du moins je le crois. Je serai clément si tu le veux, je t'accompagnerai tout au long du chemin. Je t'indiquerai la route. Regarde la direction des brins d'herbe que je courbe en passant. Suis là et ma force deviendra la tienne. Tu sentiras ma poussée forte et précise qui conduira vers ton objectif, celui de tout et le tien aussi.
En devenant mon instrument, tu moduleras ma poussée avec ton corps et tu avanceras dans cette direction, vers celui, celle que tu es. Alors, j'ai essayé. J'ai fait confiance sans jamais douter, sans jamais me retourner, rien qu'en ressentant, immergé dans ce souffle du vent. Puis, j'ai marché lentement, la terre humide sur mes pieds nus. Même l'herbe était heureuse quand je la caressais et l'imitais, en suivant le vent. Le vent ne laissait pas le souffler et de m'envelopper par son immensité. Soudain, j'ai vu, moi et tout le reste, comme si le vent avait dissipé les brouillards, la brume du matin d'un nouveau jour, celui de ma nouvelle vie. Merci le vent, toi qui m'as sauvé des précipices que je ne voyais pas, de la douleur et de l'angoisse. Guide-moi encore et je te suivrai sans hésitation dans un jour sans fin d'amour intense. Va, amour, tu es prête maintenant à braver l'inconnu qui surgit et à l'aimer comme une chance de grandir. Je serai toujours là pour t'entourer de lumière et d'amour et partager ce que la vie généreuse nous offre sans fin. Merci beaucoup. Savoure comme le doux nectar du miel. Je t'entends comme une mélodie de lumière brillante. Je te vois immense, fier. Je te touche avec les légers battements de soie. Je t'absorbe, parfum de vie, palpitant d'éternité. Et maintenant en italien. Ti sento, ti assaporo come dolce nettare di miele, ti ascolto come melodia di luce brillante, ti vedo immenso, fiero, ti tocco al leggero palpito di seta, ti assorbo, profumo di vita, palpito di eterno.